President Professor Atupele Muluzi palibe ufanana naye muno Malawi. Amalawi akonzekera chifukwa kudziwa mbiri ya Malawi Congress Party ndi mbiri yoipa kwambiri. Even makanisa kuna MCP anasinta nkhanza zija zinali zakale taona nkhanza 11 months akumenya Amalawi zatikumbutsa zakale kuti awa achita apatse mpata ayese kuendesa basi. Kodi ndikufusena abala yangu lenala ukuzompatsa basi muli anthu ayendesa lenala chatikwetsa ndena kuti iya koma tingwayesa tione mena ayendetsere basi. Amainda abambo, leadership requires experience. Mtsogolera aine okhala wodeka. President Professor Atupele Muluzi waonetsa kuti ndi tsogolo wodeka kwambiri. Parliament yapitayi timachita ulimbana ndi MCP anabwera poera analankhula ku parliament yapitayi kuti isiri kufuna madzi apaipa kwere kuno ku chigawo chino chakumpoto. Zinatenganya anawo nolimba mtima onovovuwa kaunda onobo chapi muhango nyanzawo onobo kamlepo kaluwa kuima poera kufusa kodi ife anthu achigawo chakumpoto ife MCP tinakulani chani. Marekoda alipo komansa akamabwera kuno amabwera usakunamiza ayi palibe chimene President Professor Atupele Muluzi akupangirani mtsuko akuoneseni university melana amanga kuno kumpoto atuonese auction floors melana amanga kuno kumpoto atuonese Central Hospital melana amanga kuno kumpoto atuonese District Hospital melana amanga yaikunga ndiyo kongola yako Atupele koma kamabwera kulankhula kuti akunyengerereni chifukwa iwo wakudziwa kuti Amalawi akapita kaponya vote amadziwa mbiri ya Malawi Congress Party.